Askari. Tuug wasakhoona. Ah. Asad waaye. Markhaati aawe? Waay kana. Asad inuu tuuga maku Waa cadaysa. ku raacsan. Akra akar. Daye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka daawanaysaa waa Amiira. Kusoo dhawaada video cusub. Waxaa rajeynaya dhammaantiin fiicantiin. Waxaa kaa codsanaya haddaa subscribe ii saare sidaa ku gaaro 700. Aadaada maasantahay. Soo dhawaada. Maanta waxaa waaye waa soo codsateen part two gameka xali aa ciyaareen. Part two waaye kan hore prank oo ahaa, laakiin xal run oo ahaa ninkaana, laakiin aa umaleynaya still na prank lagu sameynayo. Ma waxaa loo aaminay markii dambe. Mase ka baxda? Ay ugu soo aadeen. Mase ka baxda? Su'aalana. Ya? Mase ka baxda? Hadda si ugu soo aadaa ma liska yeelaayo. Tuuga ilaah kugu soo aadinooy. Tuuga ma aye. Fiir, tan kale waxaa, tan kale fiiri, xukunka waxaa la lahay hal mar hadduu dhac woo dhacile. Ku celcelis. Celis ma jirto. Aniga waa ku celcelineyna. Okay, saddexaa kaa dhig. Okay. Hal mar go'aan la gaaro. Hal mar go'aan waaye. Fiiri, alisada aftiro 40 aa lagu xukumay waxaas. Wax adile waxaa. Boqorka asaa maamula halka mar asaa maamula. 40 laisku xukumi. Ma aragtay? 40 saac. Jiro jirwane. Fiiri. Ilaa salaad subax lee walaala. Kugu soo aado maanta Cadnaana ku casuuman barnaamijka. Na fahansata ma ay tuugnima caada laga Ah, inta dhahayso dhinaca iska dhigatay. Waay diyaar diyaar. Okay. Okay guys, haddaa bilaabeynaa. Waraaqaha waa kana. Ani bilaaw, thank you. Yani waa baxsade. Inoo saar. Saddexdiina waa kaas. Idinka la yaree waa iqaanteen mar waa aniga. Ah, isa fiirinaysaa. Ha? Midase. Ha, midase. Saasi materi, saasi maleto, mujisa sai, mujisa sai, Tugaana. mujisa sai. Oh, 13 waagan. 13. Maxaa waaye? 13 waaye. 100 waaye dee. Saas ma afartaay. Maxaa biyo gaafka ku jiro? Boqorka waa kiima 13 waa. Okay, 100 hal. Sheeko cusub ma ay askari aawe? Askari aawe? Laakiin askarigan waaye. Ay, tuug soo qabo. Tuga. Maxay leestay? Maxaa ileestay? Ah, ilheesiisi. Daayasa heesaksaa. Inay mashquulos ma laga yaabo. Waa ma oge aan askarinaan taa in kal. Maxaa ii sheegay ada dhaqso shaqeeso si xal camal. Tuuga. Beer garaaca. Amiir waaye. Haye. Kow, markhaati aawe? Waay kana. Ay, amiir inuu tuugta ku cadayso. Gacanta kale waay, gacanta kale. Walaa ma Gacanta kale waay, saan dheh, gacanta kale saas dheh. Walaa bilaa kan waay. Gacanta kale saan dheh. Kan waay walaa. Calaama ana waxaa noo calaamaysan. Mar arag karaa. Okay. Horta aan tuug miihi. Laakiin maxaa ii gabadka barnaamij saas ma beenahay dhaqsada wata. Dhaari karaa ma dhaara lagu mashquul adigu waa tuug. An miya? Ah, adigu waa. Okay, haye. Ay, karbaash laawe? Waa kan. Ani weli dhahayo. Aad waxaa u duurgeliyay in la iska garaaco. Haye, ninka been sheegay altumaad. Tuug waa faktide. Okay. Baxsaday, waa laa baxsaday aniga. Haye. Nasiibaa ka bad. Meeqa lagu xukumaa 100 ala soo hadal. Waxaa lagu xukumaa. Fiir, ee Wanaagsanaa. waxaa intu ku hadal. Is adkee boqoro, maxay tahay boqorka loo Adkaa sheegay? jiracnay taabi. Shan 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 shan. Laakiin lagu dhufanaa. Shan iyo shan. Okay, saas miya? Ninkaan uu sheegay waa fikirkiisa. Okay, haye. Bismillah, shanta. Saan dhahay ade. Calaa cash muribaan meesha loo qaado karaa. Shaqa ma kuliyaan. Gacanta ii celi barto. Xanuun ana umaleeyaa wallahi. Meeqa marwaa? Soo isku garaac inaan dhowsay u garaac doonto. Haye, kasoo bixi meeshaas. Laba ku dhimaa, saddex hal mar. Ma laba ku dhimaa. Ay soo bixi. Boqoro, boqoro waxay fiirsaday. Ay, haddee ku adkayso waa ka Ah, boqoro. waa laga jaraa. Cabirka meesha geeyaa waa arkaysaa. Meesha geeyaa waa arkaysaa. Waa cabirneeda elastiigta. Ay. Bee. Waa dheeraysiin. Kee markaas la igdaa. Ii soo bixi. Ishraaqa. Kee haday. Intee ku tahay? 3. Hal xabaa kuu dhiman, is adkee. 5. Iblab ilaayo karbaash uu su'aal. Boqor boqor dhan maro. Karbaash la raa. Dabaa garaaca raa. Hay, ani keyga maxaa haystaa laada? Boqor iyo karbaash la daayan waa ku jirtaa. Ah wallahi Kor laba. hoos waa ku jirtaa. Sande. Intii ushu ana baxsan. Maya baxso. Baxana baxsanay keen. Baakan intaa idin dhig laba xabay qaatee. Keen he ana baxsan. Maxaa horti kan kana xagga ka Ee ma baxsanaa. kala yaqaan de. Midkii waa ka baxsanaa keen. Ka ku dhididee rabtaa gaar. Idhaaf. Adiga dhigna idhaaf neo. Wah. Gacmaha waan fidso. Badanaa. Saa askari musuh. Aduh, askari ada. Ya tuug askari. Ah, isa doosa. Laba gabar oo tuug iyo hal wiil tuug baa. Amiir waa tuug. Taa aabe. Waay kana. Amiirna tugta ku kacda. Waayo. Qabanaysa ninkan oo Wallahi bilaa waa dareemaya. Qoftaan ka baxsan de. Wallah saasay dhahdeen. Waxay leeyihiin. Ma soconayso. Waa la isku qoslaa macaa ile. Waxay tilmaamaysa. Waa diidani. Ani asagu waa nii caqli badinooya. War aniga Maya. Uu sheegayaa. asagu waa Kama ii sheegtay. maskiinnimadii leeya. Soo celi ciyaarta. Wax la Soconaa sina wax ma sheegin be. Asad waa lagu qabtay. Ani waa ku jiraa waa sheeg waa. Waa ku jiraa. Halkaa ku celinaya dhib. Ah, ku celi. Wax nadiif eh. Maxaa sameynaya? Waa ka cabsanayna, waa ka cabsanayna. Ninkaan qaxoo soo qabta xal tutuure. Keen kuu shub adi. Markaaneed ma lis gaadi karo. Keen, Waa keen. xasaana. Ay, isku dhejinin, keen. Keen, no, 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 no. Keen. Okay, koo sameynaya, okay. Maxaan u dambeynaya? Magaca la sheegaa taliya waa aan gaadin. Bis. 4 ama 3 waay. Haa, midkaa baxso. Fiiriyo sande. Allah, alcabsiga. Si kulli baa waa yaabanaya mid gees kale soo bixiyeno aad toosinaya. Ay waa kaas ana alcadaalina aqaano arka. Anaa baxsanaa iyo Idinkaa u dambeynaysiin ma aniga aan gaadin soo dhiib. Amiir saas ma ayaa. Raaraadiyaas. Okay. Allah waa ku jirnaa taliya. Udhiib wiilashaas. Askari aabe. Warniyo waan kana. Tug soo qabo. Tuug soo qabo. Cadnaaw. Markhaati aabe. M yaa haysto. Cadayna tuuga ku cadeys. Ma oo. Qusulkaas qusul kadib waaye baa. Okay, karbaasho la aabe. Sug baa la tilmaamay. Wallahi dhiib, wallahi dhiib. Dhasar sug baa la sheegay kula waa. Madina ade. Tuug laagtina. Tuug oo fuko weey. Hada waaye. Okay, ma gacanka ugu dambeeya. Ah. Karbaasho la aabe. Waa kan. Markii loo dafo kana tuuga. Labadooda waa cadane. Alxaq waa soo baxe. Labadooda 5 5 le waay. Laba meeqa lagu dhufanaa? Yaa ku dhufanaa? Ma soconayso. Adnaan tuug waa maana waa faktay. Adiga waa akhwaa. Oh, beerta garaac. May. Ada askari mahayno. Ee waa sheegay. Wiil waa soo qabtay. Okay, Allah waa sheegtay miyaa run waa sheegtay. Ninkaan been sheegay. Adnaan waa faktay adaa lagu dhufanaa. Cadnaan soo qabtay, anaa sheegay. Waxay taaganaa. Waa kana. Waa lan tahay. Labadooda garaac. Waa xanuunsado. Beerta garaac. Keen. Stigeeda soo wadataa. Maxaa gacantaa ay soo raacayso? Meeq waaye. Meeqa lagu dhufanaa? 5 ahay. Keen. Anaa noo sameeyo. Lama. Ay, 5 lagu dhayaa. Aan meeqa lagu dhufanaa? Ah, aan maamulka asaale. Waxay ku sheegaysaa. Safar. Cabdi salaas waa. Shanaa dhaadi khalaas. May. Waa baxay hal mar, waa xukunku waa dhacaya. Hadaaya lagu dhacaya. Hadaaya ku dhehe. Kii la fiirsa aada. Fiirsa, labadooda shan shan oo dheh. Ma dhihin. Magac ma la sheeginayo. الحق. Cadnaan ميزان. u dheh. الحق. Keen. شلة واسي شلة واسي. Keen. الحق. والله يا أبو، نكا والله. بين وشيء. Nafte. أصلا يسوي صدق. Shaati waa ka. Wallahi mashaageena. Wallahi ii socdo. Shaati ka bixin kan. Shaatiga ka siib. Hore keen. Saddex, laba. Laba mar weeye. Saddex. Keen. Afar. Keen. Halka xabad ilaa xabaanigee. Ilaa min su'aado gacmaha cilaan saara, cilaan gacmaha cilaan saara. Keen, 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 suug ay suug, keen. Safe waaye. Keen, keen. Soo dar. Waraaqadaha isku egabe. Soo isku wakeen. Wallahi isku eg. Keen ada, keen. Anaka labada xab soo hartan si ilaahayna u go'naa. Wallahi hadda waan usoo dhiibtay wallahi. Waa kan, waa kan. Idinku ku baxa. Ama fiirsi ah. Wa tii hartaa rabaa, tii hartaa rabaa hay. Gacantaas maxaa? Waa kan. Okay, hey. Tii hartaa rabaa qaata. أنا قاد أنا قاد. Ay, anakan na soo qaatee. Ay, Amiir, maxaa fiirfiirinaysaa walaale? عوض. Aloo sahal amuuraha. اللي عوض أسكر هذا. Ee boqorku waa iska jecel yahay bis dhahde. ها. Aye, askariga soo bax. Ani waaye. توك صوت. Roor. Shan le gacan qofkii been sheegay shan le waa hadda wada qofkii tuugo qofkii been sheegay shan le wuu sugayso askari. Tuug ma soqoona. Ah. Wallahi billahi ya Allah, wallahi askariga adag ya wallahi oo ku jira. Okay, askariga waxaa waaye waa aniga waan kartay. Askariga wareer out. Tiwrada la askari raadinaysa. Aad maxaa isu fiiriyeysaa? Qasha ku jiro. Adnaan waaye. Okay, markhaati aaw waa ku sugaysan. Xataa waa ku jira. Waa ku jirtaa xitaa. Inta isku cadays. Labadaa maantana maxaa tuugni aan tuugmiinow. Okay, labadan koob ama asad mid waaye. Hadda askari aawa marka waxaa soo qaban. Ani xitaa hadda askari ahaa lahaa hore ka soo qaban lahaa. Soo qableed baa. Ah. Kaaska baasha ma gaarto. May ada aamusa. Hay waaye, waa aamus. Inta ku go'aamiyo. Horta labadaa qof kamid leh wax garaacaye. Waaye ama kooko waaye. Ay, saanaysaa waa garaacantay hal mid iska dooro. Baasha aaw. Waa ni website kadib saanan dhaafisay. Asad, inta arrimo sheegi baa fahansanaa. Waa fahansanaa. Malik daladaas. Suma. Wallahi waa baa. Shan le ka celisaa meeshan shan le waa. Okay. Asad markuu tuugiya maxaa sameyn hoos geejiya. Billah iga tag dheh, iga taag gacmaha cilaan laysaa. Maxaa shana? Alba waa sugee. Shan iyo shan. Maxaa haysaas? Ee, ayaga soo Maxaa hadhow meel dheer halgeeyey. Xoog, xoog. Saddex. Okay, afar. Hoos u dhig, amiire. Saddex waaye. Labaa dhiman. Ah, kor, kor marka geey, kor. Shan. Shanta xanuun bisinka. Aye, kaligeed lamiya. Ninkaan. Waxaa waaye cadnaan. Adnaan. Gasho, gasho. Markhaatiga iyo askariga. Beer ku kaa tumala. Tartiib adiyaa. Saa soo dhiib. Kow. Abay, abay, gacantiisa babarantay, gacan madow. Ay. Gacan madow oo babarantay. Bis bis. Marwaxadda maaha, caadi waaye, keen. Tartiib oo u dhufanooya. Ku taagay qaba. Asaa dhiibo. Calanka Somaliland ay ku dhaceysaa, wallahi calankay ku dhaceysaa. Calanka lixdiya. Hal xabaa kuu dhiman. Calanka Somaliland ay ku Hal dhaceysaa. xabaa kuu dhiman. Adag su'aalaan ka anaka qabanayno. Ay, marka anaka qabanayno maxaa afar leewaay be. Hal baa dhiman. Keen halka. Dhabtaa saaran yahay. Wallahi oo bila fiir. Adaa isku dambeysa. Waxa mana qabsanaa. Fiir, anaa Wax bixinaa ugu dambeynaa. Adaa dambeynaysa. Adaa u dambeynaysa. Soo dhiib waraaqada. Aniga okay midaana qaatay. Good. Waa ma fiiro saan waraaqda. Warniya uf ina alka. Hay! Cadal u celin. Boqor baa kugu soo aadaya. Ani ma iska jecel meel waqti cod waay. Waa kasoo horjeedaan in lagu celiyo. Waxaa waaye askari ah. War waa kan. Tug soo qabo. Shan lee kicaysaa, way maqluusiin. Shan ka badali. Shan lee waay. Tuuga. Haa. Alaba ee gacanta ii. Qofka askari hadduu sax u soo qabto, tuug sax hadaa tiraad lix waay. Anigu. Asad waaye. Markhaati aawe? Waay kana. Asad inuu tuugay maku waa cadaysa. Ku raacsan. Ceed maaqan boqor aniga tuug. Ay boqor baa ku ogolaa laakiin si Waa saxsan yahay. Akra. Lastiga. laakiin si uu aadi karaa. Runtaa shay asli maarag wax badan ala kicinaa. Maya adaa diidaa shaki walaaqaha maa kala bedelaysi. Wallahi kala bedelo, wallahi daacada u dheel wadaa. Laakiin waxaa haysaas. Kale. Marka anaa sameynaya. Lasta ugu dambeeya. Noo kala soo Maarta adan utumaal. marka ay tud kadib maan gebagabeyn anaga yaal saas. Ee maxaa? Ay. Ma hal xukma boqoradi. Shan lee waa ninkan. Shan. Shan lee. Shan shan garaac. Dhaqsoo raaca. Marwaxada. Korgee kor. Daacad. Bintiisa aade korka geeya. Hay. Waa dhamaatay. Bis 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 bis. Saale maanta. Mataqaanaa beerka tun. Xanuun badanaya. Wallaahi. Last round ya. Dhamaatay. Laakiin ceeda boqor wallahi oo bilaa shakisanaa inta inaag soo bixinayso boqor. Ma walaa bila makusoo bixino walaa. Haddaan kusoo bixino qof kale boqor haysanaayo. Hay. Qof kale ma qabsanay. Maalintaada. Ani tuuga u egtahay horta. Maya barnaamijkaas bilaaw ceed boqora. Marna markhaati ku soo aado. Mar askari ku soo aad. Marna markhaati ku soo aado. Marna loo jeer. Shan round waa. Ilaah ka cabsi cad ma u dhilasin. Wala aad ila had manay. Nasiib waa waxaasay. Okay, asxaabta aad iyo aad umahadsantahay video. Anaa soo qoraya habeen dambe. Anaa soo qoray. Ah. Ilaa had shakiya kugu jiro. T1 aa keenaa iyo B1 adhoo 2 inaad soo qorti. Waa ogolnahay hadda video ka hesheen commenti kusoo qoray insha Allah. Khayr cafaan iyo rajayna next time video qurux badan. Bye bye. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye. Bye.